mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopilira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kuno kulikonse kumene muli mu tsiku la lero pa programu ina kudza Baibulo langa imene amakupatsirani ndalilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Choncho tikhaleni limodzi pa programu lero kuti timve kunena kuti Mulungu afuna kulankhula nafenji. Tikamaphunzira makamaka kuchokera mu buku lopatulika ili Baibulo, timaphunziramo zinthu zambiri maka zimene zimakhala zothandizira ku moyo wathu wakuthupi komanso moyo wathu wauzimu muzamene tikuyenda kuti tizikhalira. Ndipo mu programu athu imene angotha kumene tinaphunziranso zinthu zambiri kuchokera mu mabuku awiri makamaka umene tinaona za buku la Tito komanso buku la Filemoni. Tinaona kunena kuti buku la Tito analemba ndi mtumwi Paulo amene amamulembera mlaliki Tito amene anamusiya mu Krete kuti akalongosole zosowa zimenenso eno ndine mu buku limene tinaphunziramo zinthu zambiri makamaka zimene zingakhale zothandizira pa moyo wathu wachipembedzo. Tutachoka mu buku la Tito tinadzaphunziranso kuchokera mu buku la Filemoni maka pamene tinaona kunena kuti Paulo amalemba sokalata amene kumulembera Filemoni amene anali ku Kolose makamaka chifukwa cha munthu wina amene anatembenuka mtima amene anakumana naye Paulo pamene anali ku Rome ku ndende. Choncho buku limene linafotokoza zinthu zambiri zimene ndine pakuzichita zingakatitengere ku chipulumutso. Leronso mmene tikupitiriza kuphunzira mawu a Mulungu kudzera mu programu imene yakudza Baibulo langa, tifunanso tikaphunzira za buku lina lotsatana nalo ndi buku la Filemoni ndilo buku la Ahebri. Choncho tikhaleni limodzi kuti timve kuti Mulungu afuna kulankhula nafenji kudzera mu programu imeneyi komanso pa buku limeneli la Ahebri. Tikamaona buku limene la Ahebri ndi buku limene lili machapter zokwana 13, machapter zochepa kuelekeza ndi mmene mabuku ena alili mu chipangano chatsopano. Ndipo tikamaliwerenga buku li timaona kuti mulembi wa buku li sanadzinenekha kuti ndi ndani, komano tikamaliwerenga buku li polenga ndi mmene linalembedwera style komanso chingakhale cha mmene maumboni ena akunja alemba amabuku ena history amalembera zimasonyeza kunena kuti buku li analilemba ndi mtumwi Paulo. Ndipo buku li limasonyeza kunena kuti mulembi wa buku li amalembera akhristu ena amene anali Achiyuda, chifukwa nena kuti buku li limafotokoza kwambiri makamaka zokhudzana ndi chilamulo. Choncho kalatayi imasonyeza kunena kuti mulembi munthu amene ankalemba analembanso amene anali ku Italy. Choncho kuti munthu akamvetsenso bwino za buku limeneli zimafunika kunena akhale kuti ndi munthu amene samakonda kumvetsa bwino mabuku achilamulo amene analembedwa mu chipangano chakale. Ngati munthu samamvetsa bwino mabuku a chipangano chakale makamaka mabuku achilamulo, nkophweka kukalipotoza buku limeneli, buku la Ahebri. Choncho eno ndine tikhaleni limodzi mmene tifunika kuphunzira kuchokera mu buku limeneli. Tikamaona buku limeneli makamaka tikamalizukuta, buku li limasonyeza kunena kuti mulembi wa buku li makamaka adalemba buku li ndi cholinga chofuna kulimbikitsa akhristu Achiyuda makamaka amene ankazunzidwa chifukwa chonena kuti adayamba moyo wa chikhristu, komanso zimaonetsa kunena kuti akhristu amenewa adayambanso makamaka mu moyo womabwerera ku Chiyuda. Akhristu Achiyuda amene asiya chipembedzo cha Chiyuda ndi kukhala mu moyo wa chikhristu, tsono mukupita kwa nthawi ayambanso kusiya chikhristu ayambanso makapanga zinthu za Chiyuda. Choncho Paulo kapena mulembi wa buku li analemba makamaka pofuna kumadzudzula akhristu amenewa makamaka tikamaona nkhani zopezeka mu buku limeneli, buku la Ahebri, pamene adalunjika makamaka pomafotokoza kunena kuti mu masiku athu ano chilamulo singakhoze kumpulumutsa munthu, ndipo uthenga wabwino wa Ambuye wathu Yesu Khristu uli wopambana kuposa za chilamulo. Choncho zimene mulembi adalemba kwakulukulu mu buku limeneli, buku la Ahebri. Choncho tikhaleni limodzi mmene sitifunika yambe kuona mu machapter a buku li. Tikoneni chapter yoyamba makamaka chapter 1 cha buku limeneli. Tikamaona chapter 1 cha buku limeneli kuyambira mu verse yake aonekeza mu verse yake ya namba kuyambira verse yake 1 kukalekeza mu verse yake ya namba 2 timakangopeza makamaka zokhudzana ndi malonje pamene makamaka pamene akulemba zofotokoza ndi mmene moyo wathu masiku ano kuyenera kukhalira komanso kuti nthawi za Baibulo zilimo motani
komanso kokulu anafotokozanso kunena kuti mu buku la Ahebri mene chapter 1 amafotokoza za kunena kuti Yesu Khristu ali wopambana kapena ali woposa angelo. Choncho tikamuwerenga mu chapter 1 verse ya 1 ndi 2 timaona apo pamene anafotokozanso bwino makamaka zokhuzana ndi nthawi za Baibulo kapena njira zikuluzikulu zimene Mulungu anakhala akulankhula ndi anthu kapena makolo athu amene anakhala pano pa dziko lapansi. Tikamuona m'buku limene la Ahebri chapter 1 mu verse yake 1 ndi 2 analembapo kunena kuti kale Mulungu analankhula ndi makolo mwa aneneri m'manenedwe ambiri ndi mosiyanasiyana, koma pakutha pake pa masiku ano analankhula ndi ife mwa mwana amene anamuyika olowa m'nyumba wa zonse, mwa Yesu analenga mayiko ndi amwamba omwe. Apa zikuonetsa ndithu kunena kuti Paulo ali kufotokozera makamaka zokhuzana ndi Mulungu amene kunena kuti kale Mulungu analankhula ndi makolo athu mwandani kodi mwa aneneri komanso ndi manenedwe ambiri otani wosiyanasiyana, ndipo pakutha pake akulankhula ndi ife kudzera mwa mwana amene anamuyika olowa m'nyumba. Ndi chifukwa chani wangamba ndi nkhani imene chifukwa nena kuti Akhristu anena Akhristu a Yuda ndi ayambanso tsopano kubwerera mu moyo wawo wa Chiyuda. Ayuda amene anabatizidwa ndi kukhala Akhristu ndi ambosiyanso mwa Chikhristu kumabweranso chipembedzo cha Chiyuda anaona kunena kuti ndi chofunikira anthu akuti akadziwenso makamaka za nthawi zikuluzikulu mmene Mulungu akhala akulumikizana ndi anthu okhala pa dziko lapansi. Ndi chifukwa chake mu verse yake imene ndi 1 chapter 1 verse yake 1 ndi 2 timakuonetsapo kukapeza makamaka nthawi zitatu zikuluzikulu zimene Mulungu wakhala akulankhula ndi anthu pano pa dziko lapansi. Timaona nthawi yoyamba kuti ndimene machira kuti nthawi ya makolo kapena nthawi yachilengedwe imene Mulungu amalankhula ndi bambo apabanja makamaka pofuna kufotokoza za cholinga chake, zimene timayiona kuchokera pa buku la Genesis chapter 1 kukathera mu buku la Exodus chapter 19 komanso kaphatikizaponso buku la Yobu, nthawi yoyamba ya Baibulo. Komanso nthawi yachiwiri imene machira kuti nthawi yachilamulo kapena kuti nthawi ya Mose imene timayamba kuiona kuchokera mu buku la Exodus chapter 20 pamene Aisraeli anangolandira malamulo 10 aja imene imakalekezera mu buku la Machitidwe athu mu chapter chake cha namba 1. Nthawi ya Mose kapena nthawi yachilamulo, nthawi imene anthu ankakhala pa dziko lapansi kapena nthawi imene anthu akafuna kuchita chifuniro cha Mulungu ankakayang'ana pa malamulo amene Mulungu anapereka kudzera mwa mneneri wake Mose pa phiri la Sinai. Nthawi yachitatu ya Baibulo ndiyo imene kupezeka apa kunena kuti ndipo mu masiku ano Mulungu akulankhula nafe kudzera mwa mwana wake amene anamuyika kukhala olowa m'nyumba. Mwana wake amene akunenedwa pamene papayo ndiye Yesu Khristu. Choncho nthawi yachitatu imene matchedwa apa ndiyo kuti nthawi ya Chikhristu, nthawi imene Mulungu amalankhula nafe kudzera mwa Yesu Khristu. Koma mwina tikhoza kukhala ndi mafunso onena kuti kodi mu nthawi yathu ino Yesu Khristu kapena Mulungu amalankhula nafe bwanji kudzera mwa Yesu Khristu? Kumbukira nena kuti Mulungu anatumiza Yesu Khristu kubwera pa dziko lapansi. Pamene Yesu Khristu anabwera pa dziko lapansi anapitiriza kukhala ndi kuphunzitsa anthu osiyanasiyana. Ndipo tikamaona kunena timaphunzira ndithu kunena kuti Yesu Khristu adasankhatu mu buku la Luka chapter 6 mkati mwa phunziro lake muja anasankha mwa atumwi 12. Ndipo mwa atumwi aja ndi amene ankakhala alonjeza kunena kuti ndidzakupatsani mphamvu kapena mphatso zachani kodi za Mzimu Woyera, ndidzakutumizani Mzimu Woyera amene adzagwira ntchito kukumbutsani, kukuphunzitsani, kukuzindikiritsani, chingakhalenso kukudziwitsani pamene ndidzatani, pamene ndidzachoka. Choncho pamene Yesu Khristu amene anachoka timaona kunena kuti atumwi amenewa Yesu Khristu anapatsadi mphatso za Mzimu Woyera. Tikamona buku la Machitidwe athu mu chapter 2 mu verse yake ya 1. Choncho mwa mphamvu imene ya Mzimu Woyera ndi mphamvu imene inapangitsa atumwi kuti akalembe Baibulo. Ndiye kuti Baibulo imene linaloli ndi Baibulo imene linapatsidwa kuchokera mwa Yesu Khristu kudzera mwa Mzimu Woyera, Mzimu Woyera umene unawuzira atumwi kuti akalembe kuti ife inu ndine tikakhale nalo Baibulo. Choncho mu masiku athu ano Mulungu amalankhula nafe kudzera mwa Yesu Khristu pamene Yesu Khristu anawuzira atumwi ake kunena kuti alembe bukuli ndi kukatipatsa inu ndi ine. Kodi inu ndi ineyo mu masiku athu ano tili mu nthawi iti? Ndi chinthu chofunikira kudziwa mu nthawi imene tili, chifukwa chonena kuti mu nthawi iliyonse Mulungu amalamula makamaka kapembedzero kosiyana ndi mu nthawi ina. Nthawi iliyonse Mulungu amalamula makamaka kapembedzero kosiyana ndi mu nthawi ina. Talingalira tikamaona za nthawi yachilamulo. Pa buku la Exodus chapter 20 Mulungu anawuza Aisraeli nena kuti chani? Adzisunga tsiku la Sabata. Munthu asamagwire ntchito iliyonse, asamapange china chilichonse. Kodi muganizo nena kuti mu nthawi Yesu Khristu adalankhulako kapena Yesu Khristu atumwi ake Yesu Khristu adalankhulako nena kuti tikuyenera tidzisunga Sabata? Tikamaona mu buku la Deuteronomy chapter 5 mu verse yake ya 23 pamene amafotokoza nena kuti Yehova Mulungu wathu anapangana nafe mu Horebu kapena kunena kuti mu Sinai. Yehova sanachite chipangano ichi ndi makolo athu
makolo amene akwanira amene pawo ndi kuti ndi gulu lachina Adamu komanso anthu amene anakhala mu nthawi yakale achina Nowa. Ndipo akunena kuti koma ife amene tili ndi moyo tonsefe pano lero. Ndipo tikuona kunena kuti pamenepa mu buku limene la Deuteronomy chapter 2 kuyambira mu verse yake ya 6 oleza 2-4 anapitirizanso kufotokoza makamaka zokhudzana ndi malamulo 10 aja pamene amabwerezeranso anthu amenewa. Deuteronomy chapter 5 kuyambira mu verse yake ya 6 oleza 21 akufotokozanso makamaka zokhudzana ndi malamulo amenewa. Ndipo tikamona mu buku la Deuteronomy chapter 5 verse yake 15 pamene amafotokoza za cholinga chimene ana Israeli aja anawapatsira malamulo. Anafotokoza kunena kuti chani? Akuti chifukwa nena kuti Mulungu anatulutsa ku Igupto kukapolo kuja ndi chifukwa chake adawalamula kuti azisunga chani? Azisunga tsiku la Sabata. Tsono mutha kufunsifuseni kodi Adamu anachotsedwa nawo ku Igupto kukapolo kuja ngati? Ayi. Abrahamu anachotsedwa nawo ku Igupto kukapolo kuja ngati? Ayi. Ndiye kuti anthu amene wawo zalamulo la Sabata sizinkarani sizinkakhudza. Ndiye mu nthawi yawo anthu amene wa sanasunge Sabata. Kodi inu ndine mu nthawi yathu ino tikuyenera kusunga Sabata? Inu ndine tutafuna kuti zipange trace nkovuta kukadziwa kunena kuti kodi inu ndine ndife ana Israeli kapena ayi. Chifukwa nena kuti chani? Mu nthawi ino yachikhristu Mulungu adalamula kunena kuti anthu onse akave ndi kukhulupirira za uthenga wabwino. Choncho kumbukani nena kuti kamakamba za ana Israeli timakhala kukamba za mbumba ya Yakobo. Tsono pa Yakobo anali ndi m'bale wake otchedwa Esau. Tsono pamene Mulungu analamula kuti anthu onse alolowa nawo mu mpingo umene wa Yesu Khristu ndi adakuti adaphatikiza za mbumba ya Esau komanso ingakhale mbumba ya ndani? Mbumba ya Yakobo. Choncho inu ndine pano Paulo kuti tizipange trace nkovuta kadziona kuti kodi ife tili mbumba ya ndani. Mwachifukwa chacho sitingakwanitse kusunga malamulo. Ifuna kuti chani? Inu ndine Mulungu sanatichotse ku dziko limeneli, dziko la ukapolo ku Igupto. Ndipo tikamaonanso mu buku la Colossians chapter 2 mu verse yake 14-16 malemba amatitsimikizani thubu kunena kuti zimenezo ndi zinthu zimene zinatha zakalekale zimene munthu sakufunikanso kunena kuti atiweruze ndi nkhani yokhudzana ndi kusunga Sabata. Choncho tikamona mu verse yake 4 kulekeza verse yake 14 ya buku limene la Ahebri chapter 1 mulembi anangofotokoza ndithu kunena kuti Yesu Khristu ali wopambana angelo. Pakhazo nena kuti anthu amakamaka amakhulupiraso za angelo chinankomera mulembo buku kunena kuti akasonyezere kunena kuti ndani? Angelo amene Mulungu akhulupirirawo Yesu Khristu ndo wopambana anthu amenewo. Choncho mwachifukwa chache tikuyenera kuti tikazindikire ndi kumakhala mu nthawi ya chikhristu. Zimene zinthu zimene mulembi analemba makamaka mu chapter imene cha number 1. Tikamabwera mu chapter 2 cha buku limeneli kuyambira mu verse yake 1 lekeza mu verse yake 4 adafotokozera makamaka zokhudzana ndi kusamalira chikhulupiriro kapena chipulumutso chimene anthu amenewa anachilandira. Ndi chifukwa chake tikamona mu verse yake 3 analembapo kunena kuti tidzapulumuka bwanji ife tikapanda kusamala chipulumutso chachikulu chotero chimene Ambuye adayamba kuchilankhula ndipo iwo adachimva anatilimbikitsira ife pakuchita umboni pamodzi nawo Mulunguso ndi zizindikiro ndizozizwitsa ndi mphamvu za milundumitundu ndizogawira za Mzimu Woyera monga mwa chifuniro chake. Apanso mulemba kwafotokoza Khristu kunena kuti chani? Tidzapulumuka bwanji ife tsono tikapanda kusamala chipulumutso chachikulu chotero chimene akuti chipulumutso chimenecho chimene Ambuye adayamba kutani kuchilankhula. Tidzapulumuka bwanji tikapanda kusamala chipulumutso chachikulu chotero. Senzo nena kuti chani? Chipulumutso cha munthu ameneyo anali nacho. Kodi chipulumutso chimenechi munthu amachilandira bwanji? Tikamona mu buku la Machidule athu mu chapter 2 verse yake 38 Paulo makamaka Petro anawuza Khristu nena kuti chani? Batizidwani Yesu wanu mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu. Makamaka batizidwani Yesu wanu mu dzina la Yesu Khristu kuloza kuchikhulupiriro cha machimo anu ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Mphatso ya Mzimu Woyera imene payo ndiyo chipulumutso. Ndiyo chipulumutso ndi chinthu chimene munthu amachilandira munthu amene iye watani kodi wabatizidwa. Koma pamene ochilandira amakhala ndi mphamvu kapena udindo oti azichitani? Azichisamalira. Azichisamalira bwanji? Posakhala mu moyo wa machimo pano pa dziko lapansi. Choncho Akhristu amene anazo azisamalira chikhulupiriro zimenenso ino ndine tikuyenera tikaphunzire ndithu kunena kuti chani? Tikuyenera kunena kuti tizikhala ife osamalira chipulumutso chathu chimene tinachilandira. Ndipo tikamwerenga kuchokera mu verse yake 5 kulekeza verse yake 18 ya chapter imene cha number 2 makamaka anangofotokoza kunena kuti mwana ali otsitsidwa anapeputsidwa poyerekeza ndi angelo. Yesu Khristu anapeputsidwako nthene yake poyerekeza ndi nani? Poyerekeza ndi angelo. Makamaka lingalirani za imfa imene anafa nayo pa mtanda ija imene kalekale mu nthawi Yuda munthu amene amafa pa mtanda amatengedwa kunena kuti ndi munthu amene ndi chigawenga mu nthawi imeneyo. Choncho timaona kuti Yesu Khristu anafa kapena anazuzidwa makamaka mozuzidwa kapena anazuzidwa makamaka mu nthawi imeneyo
pachikhalidwe chawo potengera kunena kuti munthu ameneyu amatengera kunena kuti ndi munthu wosakhala bwino, munthu amene akuzunza mpingo, makamaka amene akusokoneza za chiyuda zimenezi. Tikonene mu chapter 3 makamaka kunena kuti Yesu Khristu mulembo bukuli analankhulapo zotani. Tikamaona chapter 3 cha buku limeneli makamaka buku la Ahebri kuyambira mu verse yake onekeza verse yake 19 anangofotokozapo ndithu kunena kuti Yesu Khristu ali wopambana Mose. Pakukhala kunena kuti Akhristu amene wa Chiyuda ankakhulupiranso kwambiri zokhuzana ndi Mose, mulembiyu adaonena kuti nchofunikira anthu amene kuti akauze kunena kuti chani, Yesu Khristu ali wopambana ndithu Mose. Yesu Khristu ali wopambana Mose. Zimeneno ndine mwina mu masiku athu ano sitingatani kodi sitingatsutsane tonse timadziwa bwino ndithu tikamawerenga kuchokera mu mabuku amenewa makamaka amene analembedwa mu Baibulo. Ndipo tikamaona mu chapter 4 kwakulukulu analemba makamaka kumafuna kungaonetsera kunena kuti chani, Yesu Khristu ali wopambana Yoswa. Pakuzindikira kunena kuti anthu amene wawa Ayuda, Mose komanso Yoswa ndi anthu amene ankatenga kunena kuti ndi anthu opambana ifoti ndi amene anagwira ntchito kwatsogolera kuchoka ku Igupto kuja kufika ku Kenani. Makamakaso za munthu amene Yoswa amene adawalowetsa mu dziko la malonjezano amamutenga kuti ndi munthu opambana makamaka mu chipembedzo chawo cha Chiyuda. Chimene chinso chinampangitsa mulembe amene kuti akauze kunena kuti chani, Yesu Khristu ali wopambana Yoswa ameneyu amene anakulowetsani inu mu dziko limeneli, dziko la malonjezano. Chifukwa nena kuti chani, Yoswa amene anakulowetsani mu dziko limene dziko la malonjezano limene inuyo munakhalamo kuthupi, limene ndi dziko lonena kuti ndi lakutha ifoti ndi dziko lapasi. Koma Yesu Khristu ali wopambana ifoti kuti chani, adzakulowetsani ku dziko losatha ndi lo paradaiso. Choncho zimene zimene analemba mu chapter imenechi, chapter cha number 4. Tikamaona chapter cha number 5 cha buku limeneli kuyambira mu verse yake onekeza mu verse yake 11 makamaka anafotokoza za mmene ansembe kale amatani kodi amakhalira, kuti kodi ansembe amakhala motani. Ndipo tikamawerenga mu verse yake ya 12 kukalekeza verse yake 14 anafotokoza makamaka ndi kusakula mu uzimu kapena mu chidziwitso kwa Khristu amenewo makamaka Akhristu amene anali Ahebri, pamene amawaza kunena kuti chingakhale mwayenera kukhala aphunzitsi chifukwa cha nyengoyi komabe mwaswekera kunena kuti anthu ena akatani kodi akuphunzitseni. Ndipo tikamapitirira kuyamba mu verse yake ya 1 makamaka chapter 6 mu verse yake ya 1 pamene timaona kunena kuti adawafotokozerapo ndithu zinthu zambiri zimene iye anazinena kunena kuti zimenezo ndi chiyambidwe kapena ma basics zimene munthu akangokhala kumene mu mpingo amene unena kuti azitani kodi azidziwe. Anafotokoza makamaka zokhuzana ndi kutembenuka mtima, kusiyana nazo ntchito zakufa, chiphunzitso cha ubatizo, nkhani yakuyika manja, nkhani yakuuka kwakufa, chiweruziro chosatha, komanso ndi zinthu zina zimene anazifotokoza mu buku limeneli la Ahebri chapter 6 mu verse yake ya 1 ndi 2 pamene ankapitiliza zinthu zimene anaziyamba kale mu buku la Ahebri chapter 5 verse yake 12 kukalekeza 14. Choncho zimene ndi zina mwa zimene zinalembedwa mu ma chapters amenewa chapter 5 komanso chapter 6. Tikamabwera mu chapter yotsatira, chapter ya number 7 cha buku limeneli la Ahebri anafotokoza makamaka zokhuzana ndi za unsembe mmene zimakhalira mu chipangano chakale. Ndikhulupirira kunena kuti tonse tikamawerenga mabuku a chilamulo timamvetsa bwino, monga tinafotokoza kale kunena kuti tikamvetse bwino buku la Ahebri zimafunika kunena kuti mukhale kuti munthu umadziwanso bwino za mabuku a chilamulo. Tikamaphunzira za mabuku a chilamulo timaona kunena kuti pamene ana Israeli anali njira kuchoka ku Igupto kupita ku Kenani, Mulungu analankhula ndi Mose tsono kunena kuti chani, ampatulire ana a Aaroni amene anali a fuko la Levi. Ndipo ana a fuko la Levi amenewa ndi amene akuyenera kuti akhale ogwira ntchito mu chihema, amene akuyenera kuti akhale anthu ansembe akutumikira Mulungu. Choncho pamene ankauza zimene zimakamaka adangosonyezera zokhuzana ndi kusintha unsembe kuchoka ku nthawi ya Aaroni komanso kukafika kwa Yesu Khristu. Tikonene mu verse yake imeneyi, mu verse yake ya 12, 13 komanso 14 kuti analankhula chani makamaka ya chapter imeneyi cha number 7. Mu verse yake ya 12 analemba kunena kuti pakuti posandulika unsembe kufunikanso kuti lamulo lisandulike, pakuti iye amene izi zineneka za iye akhala wa fuko lina, wa ili palibe munthu wakutumikira guwa la nsembe. Pakuti kwadziwikadi kuti Ambuye wathu anatuluka mwa Yuda, za fuko ili Mose sanalankhule kanthu ka ansembe. Apa makamaka ali kungu afotokozera zonena kuti posandulika unsembe kapena pakusintha za unsembe zikufunikanso kunena kuti lamulo litani kodi lamulo lisinthe. Tsono tikuona kunena kuti
unsembe kale unali usembe umene umakhala kuchokera ku fuko la Yuda ku fuko la Levi. Wansembe kuti akhale wansembe kale amene kuti akhale kuti ndi wobadwa kuchokera ku fuko la ndani kodi? Ku fuko la Levi. Fuko la Levi ndi limene limatulutsa ansembe. Koma tikazindika nena kuti sonse amene anali obadwa kuchokera ku fuko la Levi amene amakhala ansembe. Koma ndi ansembe onse amene amakhala kuchokera ku fuko la ndani? Ku fuko la Levi. Choncho mu vesi yake 12 akwaza kuti chani? Koma posandulika unsembe zikufunika sonena kuti lamulo lisandulike. Akuti pakusintha unsembe zikufunika sonena kuti lamulo litani? Lisinthike. Ndipo mu vesi yake 13 akwaza kuti chani? Pakuti iye amene izi zineneka za iye wakhala fuko lina, ndipo pa fuko ili za fuko ili akuti palibe wokutumikira zokusana ndi wansembe. Ndipo akuti kwadziwikadi nena kuti Ambuye wathu Yesu Khristu anabadwa kuchokera mwa fuko la Yuda, ndipo akuti za fuko la Yuda Mose sanakambeke kanthu zokusana ndi ansembe. Choncho apa zimene zikusonyeza nena kuti unsembe unasintha kuchoka mu fuko la Levi kukafika mu fuko la Yuda. Ndipo pakuzindikira nena kuti unsembe unasintha zikufunikiranso kunena kuti chani? Chilamulo chisinthe. Kodi chilamulo chimene anthu amayendera munthu amene chinecho nena kuti chani? Malamulo amene anapatsidwa kuchokera mu buku limene lija la Exodus chapter 20 makamakaso kathira ma 35 37 ya buku limene lija la Exodus. Anawuzidwa kuti azisunga malamulo khumi aja komanso ndi zinthu zambiri zimene anawuzidwa mkati mwawo. Zimene ino ndine tikamaphunzira mu mabuku ano achipangano chatsopano amatiuza ndithu nena kuti wansembe wamkulu ndiye ndani kodi? Ndiye Yesu Khristu. Ndipo akhristu tonse tili ansembe zimene timaziphunzira bwino makamaka tikamawerenga kuchokera mu buku limeneli, buku la 1 Petro chapter 2 mu vesi yake 5 komanso mu vesi yake ya 9. Kodi ino ndineyo mmene taphunziriramo tikuona kunena kuti unsembe unasinthadi? Kodi ngati tamvetsetsa kunena kuti unsembe unasinthadi, tikuyenera tikakhalenso makamaka kuzachilamulo zakale? Pokhala kunena kuti unsembe unasintha zikuyenera kuti zikhale kuti lamulo lidatani kodi? Linasintha. Ndichifukwa chake pokhala kuti unsembe unasintha zinthu zambiriso zinasintha, mwinanso chingakhalenso za tsiku lotani? Tsiku lopembedza. Timaona anzathu kale anawuzidwa kuti azisunga tsiku la Sabata. Pakuzindikira kuti unsembe unasintha, lamulonso makamaka la tsiku la kupembedza linatani kodi? Linasintha. Ndikuti ino ndine tikamaphunzira m'mabuku achipangano chatsopano timaona nena kuti akhristu oyamba ankakumana tsiku loyamba la Sabata kumachita magawo asanu akupembedza. Zimene ino ndine tiwene tikamvetsetse pamene ponena kuti ufumu unatani kodi? Unasintha. Unsembe unasintha. Kodi mumasungabe zachilamulo? Kodi ngati mumasunga simukuona kuti iniyo mukutsutsana ndi chifuniro cha Mulungu? Chifukwa apa Mulungu ali kulankhula ndithu kuti pamene unsembe unasintha zikufunikanso kunena kuti chilamulo chitani? Chilamulo chisinthe. Pamene chilamulo chinasintha tikavomereze kunena kuti unsembeso unasintha. Ndipo sitikuyenera tikapembedze ngati mmene anzathu kale ankatani kodi? Ankapembedzera ayi. Koma tizikhala potenga ndi mmene buku la chipangano chatsopano limaphunzitsira za mmene tikuyenera kukhalira komanso kupembedzera. Zimenezi ndi zimene tingazione makamaka kuchokera mu chapter imenechi, chapter cha number 7. Ndipo mu chapter ya number 8 atatha kuwafotokozera makamaka zokusana ndi unsembe, chapter number 8 makamaka adafunanso kuwafotokozera za mapangano awiri, pangano lakale komanso pangano latsopano. Za chipangano chakale komanso chipangano chatsopano. Ndipo amafotokozera ndithu nena kuti chipangano chatsopano chili chopambana kuposa chipangano chakale. Chipangano chatsopano chili chopambana kuposa chipangano chakale, zimene timaziona mu vesi yake ya 7 ndi vesi yake ya 13 pamene analembapo kunena kuti pakuti loyamba lija likadakhala lopanda chilema sadakafuna malo alachiwirilo. Vesi 13. Pakunena iye latsopano anakugitsa loyambali, koma chimene chili nkuguga ndi kusukuluka chayandikira kukanganuka. Apa makamaka ungofotokoza zokusana ndi pangano lakale komanso pangano latsopano kunena kuti chani? Akuti lakale lija likanakhala lopanda chilema sakanafuna makamaka zala chani kodi? Zala chiwirilo. Linali lopanda chilema bwanji? Tikamaona chipangano chakale chimasonyezanso kunena kuti chinkasokeranso ndithu magazi a munthu osachimwa, kunena kuti anthu okhala mu chipangano chakale ajaso akatani kodi? Akapulumutsidwe. Mwachifukwa chaicho chipangano chimenechi chikunena kuti chinene nacho chilema. Chifukwa kuti chani? Mwazi wa nkhosa komanso wambuzi unalibe kuthekera kochotsa machimo a anthu, koma zimaswekera munthu wopanda uchimo amene angakwanitse kuzafera anthu onse pano pa dziko lapansi kuti akapeze chipulumutso. Zimene ino ndine tikamuwerenganso ngakhale kuchokera mu buku la Galatiya chapter 3 verse 24 kulekeza 25 timaona makamaka zokusana ndi cholinga cha chilamulo, kunena kuti chilamulo chidakhala namkungwi wakutifikitsa mu nthawi ya Yesu Khristu. Koma popeza chadza chikhulupiriro sitikuyenanso kukhala womvera namkungwi.
chikufunikira ndi chani? Tiye tizimverani za uthenga wabwino, uthenga wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Kodi zimenezi zimatanthauza kunena kuti chipangano chakale mu masiku athu ano ndi chopanda ntchito? Ayi. Chipangano chakale chili ndi ntchito. Ntchito yotani? Tikamona m'buku la Roma chapter 15 verse 4 komanso m'buku la 1 Korinto chapter 10 mu verse 11 amafotokoza bwino lomwe kunena kuti zinthu zakale zija zinalembedwa kunena kuti inu ndi ine tikaphunziriremo. Zakale zinalembedwa kunena kuti inu ndi ine tikaphunziriremo. Choncho ndi nthu yofunika kwambiri kunena kuti pamenepo tikamvetsetse kunena kuti za chipangano chakale zinalembedwa kunena kuti ine tikaphunziriremo. Zimene ndi ine pakuchita zinthu zonse za chipangano chakale sizingatheke kukapulumutsidwa. Ifuna kuti chani? Tidzimpembedza Mulungu posatengera ndi mmene Mulungu akutani kodi akufunira. Ndiye tikhala kuti tikumpembedza Mulungu koma kwachabe, kosatsata mmene iye amatani kodi iyeyo amafunira. Mmene tikuyenera kumpembedza Mulungu mmene Mulungu amafunira zinalembedwa makamaka kuchokera mu mabuku a chipangano chatsopano. Makamaka mmene timaona mmene mpingo unayamba komanso ukathera pa buku la chivumbulutso. Zimenezo ndimene zingathandize kunena kuti inu ndine pakuzichita tikapeze nazo moyo wosatha. Makamaka atatha kuwafotokozeranso zokhudzana ndi mapangano awiri taona mu chapter 7 wafotokozera kusiyanitsa makamaka za unsembe kuchoka ku fuko la Levi kupita ku fuko la Yuda. Chapter 8 wafotokozera makamaka za nkhani ya mapangano awiri kuwasonyeza kuti pangano la Yesu Khristu lili lopambana pangano lakale lija. Tikamona mu chapter 9 timaona kunena kuti akungowafotokozera makamaka za mmene chihema chimakhalira. Kuti kodi chihema kalekalelo chimakhala bwanji, nanga ansembe ankatani kunena kuti akalowe makamaka kumalo opatulika, ndipo malemba amafotokoza ndithu kunena kuti Yesu Khristu ndiye wamkulu ansembe amene anakwanitsa kulowa malo opatulika mwa nthawi zonse. Tikamona mu chapter imene cha namba 9 makamaka ankalankhula zimenezi pofuna kungowasintha mukaganizidwe kawo kuti akaone ndithu kunena kuti Yesu Khristu alopambana zinthu za chilamulo. Tikamona mu verse yake imene mu chapter imene namba 10 makamaka timaona kunena kuti anangofotokoza ndithu kunena kuti anangoonetsa kunena kuti zinthu zimene anthu amapereka nsembe mu nthawi imeneyo zinali zosakwanira kuti anthu angapulumuke mu chipangano chakale, kuti zinthudi zimaswekera mwazi wa Yesu Khristu. Ndifuna chake tikamona mu verse yake 4 ya chapter imene namba 10 analemba kunena kuti pakuti sikutheka kuti mwazi wa ng'ombe zamphongo ndi mbuzi ukachotsera machimo. Apa kufotokoza ndithu kunena kuti nkosatheka mwazi wa ng'ombe zamphongo komanso za mbuzi kuti ukatani kodi kuti ukachotse machimo. Ndati chingakhala anthu aja ankapereka nsembe nthawi imeneyo koma zinkaswekerabe Yesu Khristu kuti abwere pa dziko lapansi azafe ndionena kuti anthuwo akapeze chipulumutso. Apa angofotokoza makamaka kusonyeza za ukulu umene Yesu Khristu ali nawo. Ndipo tikamona mu chapter 11 anangofotokoza makamaka zambiri zokhudzana ndi chikhulupiriro, kuti chikhulupiriro ndi chani mu buku la Ahebri chapter 11 verse 1. Komanso anapitirizanso kufotokoza za anthu ena amene anaonetsa chikhulupiriro pamene anakhala pano pa dziko lapansi ndi kutumikira Mulungu. Ndipo tikamona chapter 13 kwa kulukulu anangolemba makamaka zakuwalangiza Khristu amenewa zamene akuyenera kuti adzikhalira mu moyo wawo wa Chikhristu. Tikamona mu verse yake ya 1 anawalangiza ndithu kunena kuti chikondi cha pa abale chikuyenera kuti chitani kodi chikhalebe kapena chipitilirebe. Ndipo mu verse yake ya 2 amalangiza kunena kuti asayiwale kuchereza alendo, pakuti ena mwa ichi anachereza nazonso angelo, zimene anafotokoza makamaka zokhudzana ndi Abrahamu. Tikamona m'buku la Genesis chapter 18 pamene mu verse yake ya 3 ankakumbutsanso nena kuti akuyenera kuti azikumbukira anthu amsinga. Komanso mu verse yake ya 4 adafotokoza ndithu kunena kuti chani ukwati uchitidwe ulemu. Ndipo tikamona mu verse yake ya 7 ndi 17 anafotokoza nena kuti akuyenera kuti azikumbukira kapena kuthandiza atsogoleri awo. Ndipo adafotokoza zimenezi zinthu zambiri zedi. Ndipo tikamona mu verse yake ya 9 adawamaliziranso makamaka ndi kuwatsinjika kunena kuti akuyenera kuti asamasunthike makamaka ndi mtundu wina uliwonse wa chiphunzitso. Izi ndi zimene Akhristu amene makamaka adawalembera mu buku la Ahebri, buku limene ma chapter zokwana 13, buku limene ndi losangalatsa, limene ndine tikumaphunzira limaonetsa umamvetsa bwino kunena kuti sitikuyenera kukhala mu nthawi ya chilamulo. Kodi inu mukhala mu nthawi ya ndani? Mmampembedza Mulungu polengera kuti muli mu nthawi iti? Nanga mmampembedza Mulungu polenga ndi mmene Mulungu amafunira kuti mupembedzere mu nthawi ya Khristu? Tiye tizichita zimenezi zimene Mulungu amanena, kumpembedza Mulungu polenga ndi mmene buku la chipangano chatsopano limafunira, kuti pakuchita zimenezi Mulungu akatipatse moyo osatha. Zochepa zimenezi ndi zimene mafuna tigawane mu programu ina kudza Baibulo langa imene amakupatsani ndali Longwe School of Biblical Studies. Mwina kutheka kuti muli ndi funso kapena ndemanga kudza programu imeneyi, muli omasuka kutumiza funso lanu kapena ndemanga yanu
makamaka kudzera pa nambala iyi 0 766 018 ndipo mu tsiku lero muna ndine mbale wanu mwa Ambuye Daniel nje Pancras zikomo. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona